Imaginen el sol desangrándose sobre los llanos venezolanos, sus últimos rayos encendiendo el horizonte en un estallido de color, como si el propio cielo estuviera en llamas. La tierra se pinta de naranja intenso y púrpura majestuoso, un lienzo impresionante que señala el final de otro día en los llanos. A medida que el calor implacable del día finalmente se desvanece, una frescura engañosa se asienta sobre los pastizales. Las sombras se alargan y se adelgazan, extendiéndose por la tierra como dedos oscuros. Este es el crepúsculo llanero, un momento en que el mundo parece contener la respiración. En este silencio sagrado, escuchen atentamente. El silencio no está vacío, está vivo, latiendo con la vida oculta de los llanos. Más allá del suave coro de los grillos y el lejano mugido del ganado, podrían captar un sonido que no pertenece, un silbido simple y melódico que flota en el viento. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Las notas suben y bajan, extrañamente perfectas, como si fueran tocadas por labios invisibles. Es una melodía a la vez hermosa y escalofriante, que resuena a través del crepúsculo. Si lo escuchan, no busquen su origen. Corran. El silbido no es una llamada a la compañía, sino una advertencia, una señal de que algo antiguo y malévolo está cerca. Esta es la advertencia del silbón, el silbador, una presencia tan vil, tan profundamente temida, que su historia ha perseguido a generaciones de llaneros. Es la sombra que se cierne al borde de cada cuento junto a la hoguera. Para aquellos que conocen estos llanos, el silbón es más que una leyenda. Es un temor vivo, una historia escrita en sangre y hueso, susurrada de padres a hijos como una advertencia y una maldición. Si el silbido suena distante, están en peligro mortal. La criatura está sobre ustedes, más cerca de lo que creen, su presencia enmascarada por la distancia engañosa de su canto. Si suena cerca y claro, aún pueden tener una oportunidad. La paradoja es cruel, un truco del destino que ha condenado a muchos que se creían a salvo. Esta cruel paradoja es el truco del silbón. Sus sentidos los traicionan en el momento mismo en que más los necesitan. En la oscuridad, reina la confusión, y la línea entre la seguridad y la perdición se desdibuja hasta que es demasiado tarde. Prepárense, porque la noche no está tan vacía como parece. Esta es una historia de parricidio, una maldición y un espíritu inquieto condenado a cargar su pecado para siempre. El silbón vaga por los llanos, agobiado por el saco de huesos que traquetea con cada paso, un recordatorio de su crimen imperdonable. No es para los débiles de corazón, la historia hiela el alma, y quienes la escuchan se encuentran mirando por encima del hombro, atormentados por la posibilidad de que el silbido algún día los encuentre. Después de escucharlo, nunca volverán a escuchar la noche de la misma manera. Cada crujido, cada sonido distante se convierte en una pregunta. ¿Fue el viento o algo mucho más siniestro? Esta es la historia de El Silbador, perturbador. En los llanos, al caer la oscuridad, recuerden, algunas leyendas nacen de la verdad, y algunas verdades es mejor dejarlas sin perturbar. Para entender a El Silbón, debemos viajar a mediados del siglo XIX en los llanos venezolanos, una tierra dura y aislada, donde las historias eran guías de supervivencia. Leyendas como El Silbón nacieron de este ambiente: respeto por la familia, miedo a lo desconocido y profundas creencias católicas en el pecado y el castigo. El Silbón era el hombre del saco de los llaneros, un ejecutor sobrenatural del orden social. Él es la encarnación de lo que sucede cuando un hijo desafía a su padre y un alma se corrompe más allá de la redención. De este crisol de adversidad y creencia, nuestra historia comienza. El hombre que se convertiría en El Silbón no siempre fue un monstruo. Comenzó su vida como un niño mimado y petulante, acostumbrado a salirse con la suya en un mundo que ofrecía poca amabilidad. Su familia vivía al borde de las llanuras salvajes, donde el viento susurraba secretos y las noches se extendían, largas y solitarias. Incluso de niño, sus exigencias eran implacables, su temperamento rápido para estallar. Un fatídico día, le exigió a su padre que cazara su comida favorita, nada menos que el corazón y el hígado de un ciervo. Fue una petición nacida de la arrogancia, una prueba de la devoción y paciencia de su padre. El padre, cansado pero amoroso, se adentró en el bosque, esperando complacer a su hijo y mantener la frágil paz en casa. Pero cuando su padre regresó con las manos vacías, la impaciencia del chico se desbordó.
Su decepción se convirtió en una rabia cegadora y asesina, alimentada por años de privilegios sin control y amargura. Sin decir una palabra, tomó su rifle. Rastreó a su padre en la luz menguante y le disparó. El acto fue repentino, brutal y completamente desprovisto de misericordia, un momento que mancharía la tierra para siempre. En un frenesí frío e insensible, le arrancó el corazón y el hígado a su padre, con las manos resbaladizas de sangre. Llevó a casa los macabros trofeos, exigiendo a su madre que los cocinara como si nada hubiera pasado, como si este horror fuera solo otra comida. Pero mientras los órganos hervían, se negaban a ablandarse. No importaba cuánto tiempo su madre removiera la olla, la carne permanecía dura, como si el mismo acto de cocinar estuviera maldito por el crimen. La sospecha se apoderó del corazón de su madre. La fría indiferencia del chico, su falta de remordimiento, la helaron hasta los huesos. Cuando ella lo confrontó, él confesó con una calma escalofriante, sus ojos vacíos de arrepentimiento. La verdad destrozó a la familia. El horror del parricidio, de un hijo asesinando a su propio padre, se extendió por la casa como un incendio forestal, dejando solo conmoción y dolor a su paso. El grito de la madre, crudo de angustia e incredulidad, resonó a través de las llanuras vacías, llevado por el viento hacia la oscuridad que se cernía. Pero la verdadera pesadilla apenas comenzaba. La tierra misma pareció retroceder, como si la naturaleza reconociera la profundidad del pecado que se había cometido. Este acto único e imperdonable abrió un agujero en la realidad, desatando algo antiguo y terrible. A partir de ese momento, nació una leyenda, una advertencia susurrada por el viento. El mundo de la familia quedó en ruinas, sus vidas marcadas para siempre por el dolor y la vergüenza. Nada volvería a ser igual. La maldición se puso en marcha, y la sombra de El Silbón comenzó a extenderse por la tierra, prometiendo que las consecuencias de este pecado resonarían por generaciones. El dolor de la madre se convirtió en furia. Se lo contó al abuelo del chico, quien exigió una justicia rápida y brutal. El chico fue capturado, atado a un poste y azotado hasta que su espalda quedó en carne viva. Se le frotó jugo de limón en las heridas, una agonía purificadora. Luego, el abuelo soltó a los perros del infierno, el perro tureco, para que lo persiguieran para siempre. La maldición estaba sellada. El chico vagaría por las llanuras, llevando los huesos de su padre en un saco. Se convirtió en el Silbón, el silbador, condenado a cazar borrachos, mujeriegos y niños irrespetuosos. Su castigo, convertirse en un espectro de venganza, una encarnación andante de retribución. La transformación de mortal a monstruo estaba completa. La leyenda había nacido. Huyendo hacia las llanuras, el muchacho maldito recogió los huesos de su padre en un saco andrajoso, su eterna carga. Se volvió increíblemente alto y esquelético, una figura demacrada con harapos y un sombrero de ala ancha. El Silbón se convirtió en un depredador de almas, cazando a aquellos que reflejaban sus propios pecados, borrachos, mujeriegos y niños abusivos. Su maldición fue la justicia cósmica, castigando los vicios que lo condenaron. A los borrachos les chupa el alcohol del ombligo, dejándolos como cáscaras vacías. A otros los golpea hasta la muerte con los huesos de su padre, añadiendo sus restos a su saco. El traqueteo de los huesos marca su paso. Es un coleccionista de esqueletos, un segador sombrío de las llanuras venezolanas. Cada víctima hace su carga más pesada. El peso de su pecado crece con cada alma. El rasgo más escalofriante del Silbón es su silbido, una melodía inquietante que sube la escala. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Es hermosa, pero señala la muerte, la paradoja. Si el silbido suena cerca, estás a salvo. Si suena distante, él está sobre ti. Este cruel truco adormece a las víctimas con una falsa seguridad antes de que ataque. El silbido tenue es una sentencia de muerte. Junto al silbido, el seco tintineo de huesos lo sigue a todas partes. Algunos dicen que vacía su saco en los porches, contando los huesos uno por uno. Si ignoras el sonido, alguien en tu casa morirá al amanecer. Si lo confrontas, podrías salvarte. El silbido y el tintineo son sus tarjetas de presentación. Son la banda sonora de la perdición. Cuidado con la melodía en la noche. Ver al Silbón es presenciar una pesadilla. Una figura esquelética, imposiblemente alta,
con ropas de llanero andrajoso y un sombrero de ala ancha. Sus extremidades son larguiruchas, su espalda encorvada por el peso de su saco de huesos. Nadie ha visto su rostro. Siempre está oculto en la sombra, un lienzo en blanco para nuestros miedos más profundos. Su presencia hiela el aire, silencia la noche y trae un hedor a descomposición. Una niebla fría lo precede, y la naturaleza misma parece retroceder. Es una plaga para la tierra, que drena el calor y la vida. Verlo caminando entre la niebla es vislumbrar el infierno en la tierra. Es el segador sin rostro de los llanos. Las leyendas viven a través de aquellos que afirman haberlas sobrevivido. En el corazón de los llanos venezolanos, las historias de los condenados se transmiten de una generación a la siguiente, susurradas en la oscuridad, alimentando tanto el miedo como la fascinación. Estos relatos no son solo advertencias, son recuerdos grabados en la propia tierra, que dan forma a las vidas de quienes se atreven a escuchar. En los años 50, un llanero llamado Hilario escuchó un silbido tenue mientras regresaba a casa borracho. La noche estaba cubierta de niebla, y el único sonido era una melodía distante y fantasmal que parecía flotar en el viento. Al principio, pensó que era un truco de su imaginación, pero el silbido se hizo más fuerte, helándole hasta los huesos. Recordando la advertencia que le habían dado sus mayores, huir si el silbido sonaba cerca, huyó aterrorizado, con el corazón latiéndole con fuerza, sin atreverse a mirar atrás. Esa noche lo cambió para siempre. Nunca volvió a probar una gota de alcohol, perseguido por el recuerdo de lo que casi había encontrado. En los años 70, un ranchero se despertó con el sonido de huesos chocando en su porche, el espeluznante ruido resonando en la noche silenciosa. El aire estaba pesado, y cada instinto le decía que algo antinatural estaba afuera. Al asomarse, vio una figura imponente que arreglaba huesos a la luz de la luna. El propio El Silbón, el legendario espectro cuya presencia significaba muerte o desgracia. La visión era tan surrealista que parecía como si el tiempo mismo se hubiera detenido. Conociendo la leyenda, el ranchero agarró su látigo, reuniendo cada gramo de coraje que tenía, y salió para enfrentarse al espectro. El aire crepitó con tensión mientras se enfrentaba al intruso sobrenatural. La criatura se giró, sin rostro y en silencio, su forma cambiando a la luz de la luna, y luego desapareció en la oscuridad como si la noche misma la hubiera tragado. El ranchero se quedó inmóvil, sin saber si realmente había visto un fantasma o simplemente una pesadilla. La familia se salvó esa noche, pero el ranchero fue atormentado de por vida, plagado de sueños inquietos y la certeza de que el mal aún persistía más allá de la luz. Estas historias resuenan por los llanos, llevadas por el viento y susurradas en las sombras, alimentando la leyenda del Silbón. Cada ranchero, cada viajero, conoce a alguien que ha oído el silbido o visto los huesos. Cada encuentro es una advertencia. Presta atención al silbido. Respeta las reglas y nunca olvides el precio de ignorar las viejas costumbres. La tierra recuerda, y también su gente. La presencia del Silbón se siente en cada sonido inexplicable por la noche, cada crujido de los tablones del suelo, cada ráfaga de viento que lleva una melodía lúgubre. Su leyenda es una sombra que nunca se desvanece por completo. Los supervivientes llevan el miedo para siempre, sus vidas marcadas por una sola noche de terror. Se convierten ellos mismos en narradores, transmitiendo la advertencia a quienes quieran escuchar. La leyenda perdura porque el terror es real, y porque los llanos mismos parecen recordar. Cada cuento susurrado, cada mirada asustada por encima del hombro, mantiene vivo a El Silbón. El Silbón es más que una historia, es un miedo viviente, una advertencia que camina por la noche. Ten cuidado con la oscuridad, porque los condenados nunca están lejos. La historia de El Silbón perdura, evolucionando de cuento de fogata a horror viral. ¿Es una metáfora de la culpa y el vicio, o una amenaza real que acecha en la noche? Para algunos, es una historia con moraleja. Para otros, una pesadilla viviente. La leyenda refuerza los valores culturales y advierte contra el exceso. Sin embargo, en regiones remotas, muchos juran que El Silbón todavía persigue a los malvados. Sea monstruo o metáfora, su poder es innegable. Aprovecha los miedos primarios, la oscuridad, la retribución, la traición de nuestros propios sentidos. Entonces, ¿qué crees?
¿Sigue el silbón ahí fuera, su débil melodía una sentencia de muerte en el viento? Dulces sueños.